Yá biste? Ah, yá. Dous, dous, cumo nós, eh? Un cochino cun 160 quilos, para nós era manteiga. Nun éramos capazes de l matar. Tu, quantas vezes l seguraste la pata? Deixabas-la scapar. Tu, para min, tu nun andas buono. You ando muito triste. Ah, muito triste. Muito triste. Hoije a la nuite, an campo de bíboras. Quien stá an campo de bíboras? Black Sabbath. I Paranoid. I Paranoid. Temos que ir a ber. Mas tu nun me digas, nun andas cun buona clor, tu nun m'agradas cun calantriz, a las vezes, nun m'agradas. Nun ando buono. Anton, nun ando buono. Home, nun te pongas malo. An Sendin nun hai, hai muitos doutores, mas nun hai médicos. An Sendin nun hai médicos. Nun ye por causa de l médico. Anton zabafa, home, zabafa. Tu nun sabes. La mie fui mordoma dua fiesta. Sim. I cuntratou un cantor pimba. Oh, mas tu nun tens cunsiéncia. Un cantor pimba! L pior nun fui esso. Anton? Nun ye que you tenie l autógrafo ne l presunto? Nun me digas, l autógrafo de quien? De AC/DC. Ai, sim, sim! Quando fuste a Tóquio! Yá me lembro! I apuis, i apuis? I apuis anceitou-lo para l dar al cantor pimba. Nó. Nun me digas que deste l autógrafo. Ye berdade. Tu nun tenes cunsiéncia. Tu andas ne l mundo só por ber andar ls outros. Tu, i hoije a la nuite, hoije a la nuite, achas que stás cun buona cara para ber Black Sabbath? I Paranoid. Sim, Paranoid. Tu nun stás buono. You nun sou, mas you nun sou tu, you nun sou cumo tu. You tenho cunsiéncia. Nun bés el? Iron Maiden, l autógrafo na fogaça. Scundida na punta debaixo de la arca. La mie nun dá nelha. Ye un menino, mas you nun sou cumo tu. You tenho bison, ora tu. Tu nun tenes destreza. Tu nun andas ne l mundo só por ber andar ls outros. Ye berdade. I agora? Mais bale ir a comer ls garrotes. Mas a min cheira-me, cheira-me a sopas. Nó, yá te dixe que sopas nun hai nesta matancia. Yá te dixe, hoije ye segunda, la panaderie stá cerrada, nun habie pan. Mas a min cheira-me a sopa. Cheira-te a sopas. Cheira-me a sopa. Deixa ber. Tu nun, deixa, bamos a falar cun l amigo. A ber. Nun seran las sopas de l Iron Maiden? Certeza. La del anceitou la fogaça. Nó, a min alhi nun, a min nun stá, mas nun cheira a sopas. Bai alhá ber. Olha que a min cheira-me a sopas. Nun me digas que ye l que you stou a pensar. Nun me digas que ye l que you stou a pensar. Nó, nó. A min bai-me a cheirar a esso. Nó. Cheira-me a esso. Cheira, cheira. Cheira-me a sopa de la matancia de Iron Maiden. Cheira, cheira. Cheira, cheira. Nó! L autógrafo de Iron Maiden! You nun te dixe! Nó! You nun te dixe! Ai, que desgraça tan grande! Anda! Ai, que desgraça tan grande! Sopas la matancia! Que desgraça tan grande! Las sopas de Iron Maiden! L miu autógrafo yá se fui! Sopa.